kalamun kadimula yuhalus sengau tanaja angkaule wapele waniyatin ku agari siange tanpa dilara asyarana saramogit abri ngoping pananangga sancana Allahumma nawwir qalbi binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin rabbi yasir lana wa la tusir alaina fil ilmi wad dini fid dunya wal akhirah. Hei pangeran alih mugi Gusti ngagapkeun mugi Gusti ora badhe ngaesekeun ku perkawis ilmu sareng perkawis agami dunya subhana di akhirat la ilaha illallah la mawjuda illallah diniyaki ayana abdi tapadama Allah la ilaha illallah la ma'budu illallah nadabal al-nuriyya abdi bakti kadat Allah la ilaha illallah la ma'budu illallah dipidana pada malam kedaparan kadat Allah la ilaha illallah la ma'budu illallah dipidana pada malam malahira nadat Allah bismillah tawakkalna Allah la haula wa la quwwata illa billah astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Salatullahi wassalam ala iyal Qur'an wa alimaitihil kiram ashabihi dawil Qur'an salamullahi wa ridwan ala man Qur'an
Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 40 di topat tiru. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa awfu bi'ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu biha anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun wa la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israil, hei Bani Israil, aulada Ya'quba, tegesna putra putu Nabi Ya'qub. Ulkuru kudu eling anjeun kabeh Ulkuru kudu eling anjeun kabeh ni'mati kana nikmat kaula allati an'amtu anu geus mapari nikmat kaula allati an'amtu anu geus mapari nikmat kaula alaikum ka anjeun kabeh ay ala abaikum tegesna ka pirang-pirang bapa anjeun kabeh tegesna ka pirang-pirang bapa anjeun kabeh minal injai tina disalametkeun min fir'aun ti fir'aun wa falqil bahri jeung nyingrai laut wa tadlilil ghamami jeung yuhan mega wa ghairi dzalika jeung liana eta kabeh bi antashkuru kalawan yen syukuran anjeun kabeh ha kana eta nikmat bitaati kalawan taat ka kaula can masyarakat tafsir jalan
wa aufu jeung kudu ngalaksanakeun anjeun kabeh jeung kudu ngalaksanakeun anjeun kabeh bi ahdi kana janji kaula alladzi ahibtu anu ngajanjikeun kaula hu kana eta ladzi alladzi ahibtu anu ngajanjikeun kaula hu kana eta ladzi ilaikum ka anjeun kabeh minal imani tina iman bi Muhammadin ka Nabi Muhammad ufi maka ngalaksanakeun kaula ufi maka ngalaksanakeun kaula bi ahdikum kana janji ka anjeun kabeh bi ahdikum kana janji ka anjeun kabeh alladzi ahidtu anu ngajanjikeun kaula ilaikum ka anjeun kabeh minas sawabi tina ganjaran alaihi kana eta ladzi alaihi kana eta ladzi bidukhulil jannati kalawan asup ka surga wa iyaya jeung ka kaula ungkul farhabun maka kudu sieun anjeun kabeh maka kudu sieun anjeun kabeh ka kaula khaufun kudu sieun aranjeun kabeh ka kaula tarkil wafai dina ninggal ngalaksanakeun tarkil wafai dina ninggal ngalaksanakeun bihi kana janji duna ghairi bari henteu kalian kaula wa aminu jeung kudu iman anjeun kabeh bima kana perkara anzaltu anu nurunkeun kaula minal Qur'ani tina Qur'an musaddiqon bari ngabenerkeun lima kana perkara
ma'akum anu tetep sarta anjeun kabeh muswaddiqon bari ngabenerkeun lima kana perkara ma'akum anu tetep sarta anjeun kabeh minat Taurati tina kitab Taurat bimuwafaqatihi kusabab muwafaqohna Quran lahu kana ma ma'akum sabab muwafaqohna Quran lahu kana ma ma'akum fit tauhidi dina nekadkeun maha hiji na Allah wan nubuwati jeung kanabian Muhammad wala takunu jeung ulah bukti anjeun kabeh awala kafirin eta pangheulana jalma anu kufur eta pangheulana jalma anu kufur bihi kana Quran min ahlil kitabi ti golongan ahli kitab lianna khalafakum karana sanya nang tukang anjeun kabeh karana sanya ditukang anjeun kabeh tabaun eta pirang-pirang anu nuturkeun tabaun eta pirang-pirang anu nuturkeun lakum ka anjeun kabeh muhum maka hari dosa na ieu taba maka hari dosa na ieu taba alaikum ka anjeun kabeh wala tastaru jeung ulah meuli anjeun kabeh aya tastabdilu nyupri pangganti anjeun kabeh bi ayati kalawan pirang-pirang ayat kaula allati fi kitabikum anu tetep dina kitab anjeun kabeh min na'ti Muhammadin tina sifat kanjeng Nabi Muhammad samanan qalila kana harga anu saeutik iwadon kana bayaran yasiron anu saeutik
minad dunya ti dunya tina dunya. Aila taktumu tegesna ulah nyumputkeun anjeun kabeh, tegesna ulah nyumputkeun anjeun kabeh ha kana aya khaufa pawatima karana sieun paut perkara tak khuduna anu nyokot anjeun kabeh hu kana eta mah min sapalatikum ti pirang-pirang anak buah aranjeun anu hina. Min sapalatikum ti pirang-pirang anak buah aranjeun anu hina. Wa iyaya fattaqun wa iyaya jeung kudu ka kaula wungkul. Fattaqun aranjeun kudu pada takwa. Khafun kudu sieun anjeun kabeh. Bidzalika dina eta nyumputkeun ayat duna ghairi lain kalian kaula. Wala talbisu jeung ulah nyalirukeun anjeun kabeh jeung ulah nyalirukeun anjeun kabeh ai takhlitu nyampur adukeun anjeun kabeh nyampur adukeun anjeun kabeh al haqqo kana haq al haqqo kana haq alladzi anzaltu anu geus nurunkeun kaula alaikum ka anjeun kabeh bil batili kalawan anu batal. Alladzi tattaruna anu jijieun anjeun kabeh hu kana eta batal. Wala jeung ulah taktumu nyumputkeun anjeun kabeh al haqqo kana haq nata Muhammadin tegesna kana sifat Nabi Muhammad. Wa antum bari-ari anjeun kabeh ta'lamuna eta padanya ho anjeun kabeh annahu kana sanyana hakun annahu karena sanyana sifat Nabi Muhammad hakun eta hak. Wa aqimu jeung kudu ngalaksanakeun anjeun kabeh
as-sholata kana sholat wa atu jeung kudu mikeun anjeun kabeh az-zakata kana zakat warkau jeung kudu sholat anjeun kabeh ma'ar raki'ina sarta anu sholat kabeh solu tegesna kudu sholat anjeun kabeh ma'al musallin sarta anu sholat kabeh Muhammadin tegesna Nabi Muhammad wa ashabihi sarta para sahabatna. Anjeun baca ayatna terjemahkeun Nabi baca tafsir Jalalainna. Bismillahirrahmanirrahim. Aulada Yaqub tegesna putra-putu Nabi Yaqub. Ayala abaikum tegesna kapirang-pirang bapa anjeun kabeh minal inja'i tina disalametkeun ming Fir'aun tina Fir'aun wa falqil bahri jeung nyingrai laut wa taghdidil ghamami jeung nyuhan mega wa baridalik jeung liana eta kabeh yang tashkuru kalawan yen syukuran anjeun kabeh kana eta nikmat bi taati kalawan taat ka kaula alladzi ahidtu anu ngajanjikeun kaulahu kana eta ladzi ilaikum ka anjeun kabeh minal imani tina iman bi Muhammadin ka Nabi Muhammad alladzi ahidtu anu ngajanjikeun kaula ilaikum ka anjeun kabeh minas sawabi tina ganjaran alaihi kana eta ladzi biduhulil jannati kalawan asup ka surga Qawmun kurusieun aranjeun kabeh ka kaula Itar kilo pagina ninggalkeun ngalaksanakeun bihi kana janji duna goiri bari teu kalian kaula wa aminu minal Qur'ani tina Al-Qur'an minat Taurati tina kitab Taurat dimuwafaqati kusabab muwafaqahna Qur'an lahu kana ma'akum fi tauhid dina nikadkeun mahi dina Allah wa nubuwwati jeung kanabian Muhammad min ahli kitab di golongan ahli kitab li anna khalaqakum karasanya ditukangan anjeun kabeh tabaun eta pirang-pirang nuturkeun lakum ka anjeun kabeh fa ismuhum maka ari dosana ieu taba alaikum ka anjeun kabeh wala tastabdilu nyupri pangganti anjeun kabeh allati fi kitabikum anu tetep dina kitab anjeun kabeh min naati Muhammadin dina sifat kanjeng Nabi Muhammad iwagon kana bayaran yasiron anu saeutik minad dunya tina dunya ay la taqtumu geusna ulah nyumputkeun anjeun kabeh kana ayat khofa fawatima karana sieun paut perkara tak khuduna anu nyokot anjeun kabeh kana eta mah min safalatikum ti pirang-pirang anak buah aranjeun anu hina Walaupun aku
nyieun anjeun kabeh ka kaula pizali karina eta nyumputkeun ayat duna beri lain kalian kaula tahlitu nyampur radukeun anjeun kabeh alladzi anu anzal tugas nurunkeun kaula alaikum ka anjeun kabeh alladzi tabtaruna anu nyijieun anjeun kabeh bukan eta batal wala jeung ulah takunu nyebutkeun anjeun nata Muhammadin tegasna kana sifat Nabi Muhammad karena kana sanyanyana hakna sifat Nabi Muhammad hakun eta hak Sallu tegasna kudu salat anjeun kabeh ma'al musallin sarta anu salat kabeh Muhammadin tegasna Nabi Muhammad wa ashabi sarta para sahabatna Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai ayat 40 dugi sampai ayat 142 ya. Secara khusus berbicara tentang Bani Israel di panjang lebar bahkan hampir mencapai 1 juz penuh bicara tentang Bani Israel ya. Nanti di ayat-ayat tersebut akan mengungkapkan fakta-fakta tentang Bani Israel dan juga menjelaskan cacat celah mereka. Di ayat-ayat sebelumnya kita sudah bahas dari awal surat ya sampai di ayat ini berbicara tentang eksistensi dan keesaan Allah Subhanahu wa taala, perintah untuk menyembah Allah Subhanahu. Kemudian bahwa Al-Quran adalah firman Allah yang menjadi mukjizat, penjelasan tentang tanda-tanda kekuasaan Allah berupa penciptaan manusia, pemuliaannya, penciptaan langit dan bumi, kemudian pendirian manusia terhadap semua itu dan terbagi ke dalam beberapa kelompok, yaitu kelompok yang beriman atau takwa, kemudian kelompok yang kafir dan juga kelompok yang munafik ya, kelompok yang munafik. Nah, setelah Allah bahas itu semua, selanjutnya Allah Subhanahu wa taala mulai berbicara kepada bangsa-bangsa yang telah muncul kenabian di tengah mereka ya. Dimulai dengan berbicara tentang kaum Yahudi. Kenapa? Sebab mereka adalah bangsa tertua yang memiliki kitab samawi. Juga mereka kaum Yahudi adalah pihak yang paling keras permusuhannya kepada orang-orang yang beriman kepada Al-Quran. Padahal mereka seharusnya menjadi orang pertama yang beriman kepada penutup para rasul ya. Tadi juga ada bimuwafaqatihi, nanti alasannya akan disebutkan. Nah, karena itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan mereka akan nikmat-nikmat yang banyak yang telah dianugerahkan kepada mereka ya. Kemudian Allah juga mengingatkan mereka akan perjanjian yang teguh dengan mereka, bahwa mereka akan mengakui kenabian Nabi Muhammad SAW. Nah, cara Al-Quran dalam berbicara kepada mereka beragam. Pada kaum Yahudi itu beragam Al-Quran bicara dengan Yahudi ya. Kadang-kadang lembut, kadang-kadang mengancam dan keras. Ada kalanya juga dengan mengingatkan mereka akan nikmat-nikmat yang telah mereka terima. Nanti di ayat-ayat selanjutnya akan khusus berbicara mengenai kurang lebih 10 nikmat yang Allah berikan kepada kaum Yahudi ya. Juga ada kalanya juga membeberkan kejahatan-kejahatan dan keburukan-keburukan mereka.
serta mencela perbuatan-perbuatan mereka dan membungkam mereka dengan hujah. Nah, itu kurang lebih hubungan ayat di 40 tentang Bani Israel sampai ayat 142 nanti ke depan ya, dengan ayat-ayat sebelumnya. Kemudian dimulai ya. Ya Bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Wahai Bani Israel ya, Bani Israel teh aya aulad Yakub, putra putu Nabi Yakub ya. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Jadi anak cucu Nabi Yakub seharusnya itu seperti leluhur mereka, yakni mengikuti kebenaran, bertauhid pada Allah Subhanahu wa taala. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmat-nikmat yang telah dianugerahkan Allah kepada leluhur kalian. An'amtu alaikum ay ala abaikum, pada leluhur kalian, pada bapak aranjeun gitunya, bapak anjeun kabeh leluhur kalian. Di antara nu disebatkeun nikmat nu dipasikeun ku Allah minal inja'i min Fir'aun, bagaimana leluhur para Bani Israel itu diselamatkan dari Fir'aun ya. Wa falqil bahri, kemudian terbelahnya lautan, wa tadlilil ghamam, kemudian ngiuhan mega ya, wa dan banyak lagi nanti akan disebutkan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada Bani Israil ya. Nah, disebutkannya nikmat-nikmat yang telah Allah berikan itu untuk apa ya. Bahkan nanti secara ada beberapa ayat tadi yang Abi bilang khusus menjelaskan nikmat-nikmat yang Allah berikan pada Bani Israil itu bi'an tashkuruha bitu'ati ya. Supaya mereka bersyukur atas nikmat yang Allah berikan, supaya mereka tidak lupa, tidak menjadi orang yang kufur nikmat, tapi orang yang syukur nikmat ya. Mensyukuri beragam nikmat yang Allah berikan bitaati, dengan cara taat pada Allah Subhanahu. Nikmat apa yang Allah berikan pada kita? Kita masih bisa ngaji, itu nikmat yang Allah berikan, di mana sekian ribu santri di luar sana yang mungkin tidak bisa ngaji gara-gara virus corona. Kita masih diberi nikmat oleh Allah bisa makan, di mana mungkin di luar sana banyak orang yang tidak bisa makan. Kita masih bisa diberikan kesempatan untuk bercanda bersama teman, di mana mungkin kebanyakan dari kita di luar sana dengan adanya learning from home, mereka tidak bisa bermain bahkan hatta keluar rumah sekalipun. Banyak juga ya, bahkan di negara-negara di luar Indonesia yang secara psikologis tertekan karena terbiasa bermain dengan teman-teman di sekolah, sekarang sekian bulan harus belajar sendiri dari rumah ya. Banyak yang mengalami tekanan. Itu nikmat yang Allah berikan. Kita masih bisa main bola, kita masih bisa bercanda di kobong, kita masih bisa. Itu nikmat yang Allah berikan. Sehingga bi'an tashkuruha bitaati ya, kita pun harus mensyukuri nikmat itu semua dengan cara terus melakukan ketakwaan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah,
Itu pun yang diminta Allah pada Bani Israel, para Bani Israel. Diminta untuk menyebutkan nikmat yang Allah berikan pada mereka, nikmat yang Allah berikan pada leluhur mereka. Supaya apa? Supaya mensyukuri semua nikmatnya itu dengan cara taat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nauzubillah, jangan sampai kita menjadi orang yang kufur nikmat. Jadi kufur nikmat. Kalau kita baca nikmat kita masih diberikan sehat, mungkin yang di luar sana yang positif corona kena, tidak hanya kena penyakit, juga mereka kena stigma, ya, stigma di mana mungkin orang menjauh, hatta keluarga pun kan tidak bisa dekat, ya. Kemudian juga sampai yang meninggal pun kan banyak yang melakukan penolakan, naudzubillah. Mudah-mudahan ya, kita doakan kita semua bisa sehat walafiat, selamat dari beragam penyakit, mobil khusus virus COVID-19 ini. Insyaallah kita tawasulkan dengan ngaji tafsir yang di rumah, ya, santri yang ngaji di rumah, tawasulkan dengan setiap hari kita ngaji tafsir ini, tawasul pada Allah, mudah-mudahan kita terbebas dari beragam penyakit. Wa aufu bi'ahdi, ya. Penuhilah janji kalian kepadaku, kata Allah. Alladzi ahidtu ilaikum minal imani bi Muhammadin, ya. Anu ngajanjikeun kaula kanjeun kabeh tina iman ka Nabi Muhammad. Penuhilah janji kalian kepada Allah, kalian akan beriman kepada Allah, kalian akan beriman kepada Rasul Allah, ya, tanpa pembedaan, khususnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Nah, kalau kalian memenuhi janji kalian kepada aku, kata Allah, niscaya aku, kata Allah, akan memenuhi janji-janjiku kepada kalian di dunia dan di akhirat. Alladzi ahidtu ilaikum minas thawab alaihi bidukhulil jannah. Kalau kalian menepati janji kalian kepada aku, kata Allah, dengan salah satunya adalah beriman pada Allah dan juga Rasul-Rasul Allah, wabil khusus beriman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan tunaikan juga janjinya dengan memberi pahala yang berlipat ganda. Salah satunya adalah surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan sulaya menyalahi janjinya. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala akan meninggikan martabat kalian. Allah melapangkan penghidupan kalian, memenangkan kalian atas musuh-musuh kalian, memberi kalian kebahagiaan tidak hanya di dunia tapi juga sampai di akhirat. Itu tadi surganya Allah. Syaratnya apa? Ufi bi ahdikum, penuhi janji kalian, iman pada Allah, iman pada Rasulullah, iman pada Al-Qur'an. Wa iyaya farhabun, ya, yang kakaula ungkul farhabun kudusieun fitarkil wafa bihi duna ghairi. Harusnya kalian takut ketika tidak bisa melaksanakan janji kalian, takut hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan pada selainnya. Nah, salah satu tadi perjanjiannya itu adalah wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Wa aminu bima anzaltu, berimanlah kalian, ya, kepada
Suatu yang aku turunkan yaitu Al-Quran. Berimanlah kalian pada Al-Quran. Nah, itulah salah satu poin perjanjiannya, di mana ya, tadi Bani Israil harus beriman pada Al-Quran dengan tulus, percaya bahwa ia diturunkan oleh Allah, bahwa ia turun untuk mendukung, membenarkan dan menyerupai Taurat dan kitab-kitab para nabi terdahulu. Musaddiqul lima ma'akum ay minat Taurah, membenarkan pada kitab-kitab yang datang pada kalian, yaitu Taurat salah satunya. Kenapa? Bimuwafaqatihi lahu fit tauhid wan nubuwah. Karena kitab-kitab yang datang pada kalian sebelum Al-Quran itu terdapat kesamaan tentang tauhid dan nubuwah, tauhid dan kenabian. Ya. Wala takunu awwala kafirin bih. Ya. Jadi tadi kitab Taurat ya, dan kitab-kitab para nabi terdahulu itu sama-sama menyeru untuk mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama-sama menyeru untuk meninggalkan perbuatan-perbuatan keji, sama-sama memerintahkan perbuatan yang baik, sama-sama memerintahkan untuk meninggalkan perbuatan yang mungkar. Bahkan dalam kitab Taurat disebutkan ciri-ciri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, sehingga wala takunu awwala kafirin bih. Janganlah kalian wahai ahli kitab ya, menjadi orang pertama yang mengingkarinya. Karena semestinya kalian ya, menjadi orang yang paling patut untuk beriman kepadanya. Ya. Sebab tadi telah ada bukti kebenaran di dalam Taurat. Ya. Ada bukti kebenaran di dalam Taurat. Ya. Nah, kalau seandainya kalian menjadi orang pertama yang kafir, yang kufur, tidak mempercayai akan Al-Quran, maka siap-siap mendapatkan passive income dosa. Ya, lianna khalaqakum tabaun, karena apa? Disatukan dengan aranjeun putra putri keturunan kalian itu akan mengikuti kalian. Fa'ithmuhum alaikum. Nah, kalian pun akan terbawa dosa karena telah menjadi contoh kufur, kafir terhadap Al-Quran, terhadap Nabi, terhadap Rasul, tidak beriman pada Allah, tidak beriman pada Rasulullah, tidak beriman kepada kitab yang diturunkan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tastaru bi ayati tsamanan qalila, wala tastaru, janganlah kalian menjual tastabdilu, mengganti bi ayat-ayat Allah ya. Allati fi kitabikum min na'ti Muhammadin, tadi disebutkan bahwa dalam kitab mereka itu disebutkan terkait sifat-sifat Nabi terakhir, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun mereka tadi dianalogikan sebagai menjual ayat-ayat mereka thamanan qalila, dengan harga yang rendah ya. Ibadun yasiron minad dunya, dengan bayaran yang kecil ya. Ayala taktumuha khawati matakhduna min safaratikum. Jadi karena mereka takut ditinggalkan pengikut-pengikut mereka kalau beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi
Mereka takut ditinggalkan pengikut hanya karena takut kehilangan harisma pengikut, bahwa mereka mengikuti Nabi Muhammad. Hanya karena takut kehilangan pengikut, hanya karena takut jadi dianggap itu sebagai samanan qalila. Mereka berani untuk menyembunyikan, padahal sudah jelas dalam kitab-kitab mereka tertera akan ada Nabi dengan sesuai ciri-cirinya, dan sangat sesuai seperti yang tertulis dalam kitab mereka, yaitu akan ada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi jangan kalian jual ayat-ayat Allah yang menunjukkan kebenaran kenabian dan dakwah Nabi Muhammad dengan harga atau imbalan duniawi yang hina, yang tidak seberapa, karena mereka takut jabatan mereka hilang, takut kepemimpinan mereka hilang, harta, tradisi, warisan kuno itu terlalu murah, samanan qalila. Ya. Jadi maka di akhirnya karena takut kehilangan itu semua, padahal wa iyaya fattaqun, padahal janganlah kalian takut kepada siapapun selain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Selain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ayat ini wala tastaru bi ayati tsamanan qalila wa iyaya wala tastaru bi ayati tsamanan qalila, ini menjadi pembahasan para ahli fikih ya mengenai boleh tidaknya mengambil upah dari mengajarkan Al-Qur'an. Nah, ya. Para guru qiraati ya, guru-guru ngaji. Nah, para ulama memang berbeda pendapat ya mengenai dengan dalil ayat ini boleh tidaknya mengambil upah atas mengajarkan Al-Qur'an dan juga mungkin mengajarkan ilmu agama ya sananya. Di antaranya ada dari madhab Hanafi itu Imam Az-Zuhri ya, itu tidak memperbolehkan. Jadi menurut madhab Hanafi tidak boleh mengambil upah atas pengajaran Al-Quran, sebab pengajaran Al-Quran adalah sebuah kewajiban yang membutuhkan niat ibadah dan keikhlasan. Jadi tidak boleh ya, sama halnya seperti sholat mengambil upah atas sholat, puasa dan sebagainya. Nah, dalilnya ayat ini wala tastaru bi ayati tsamanan qalila. Namun jumhur ulama selain daripada madhab Hanafi berpendapat boleh mengambil upah atas pengajaran Al-Qur'an. Dalilnya adalah sabda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Ibnu Abbas ya. Rasul bersabda, inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajron kitabullah. Sesungguhnya pekerjaan yang paling pantas kalian terima upah atasnya adalah pengajaran kitabullah. Jadi menang ya. Menang guru-guru qiraati ya, guru-guru Quran. Menurut jumhur ulama boleh mengambil upah atas pengajaran Al-Qur'an. Ya. Dibolehkan sok aya dengan moal ya senang teh komedi bahasa kena upah atas Quran mah imah bensin atau keun da aya ieu ngameunangkeun, bahkan eta pendapat jumhur di ulah hariwangnya insyaallah halalan thayyib. Ulah hariwang mengajar qiraati, ngajar Quran, ngajar sajabana lah ya. Boleh, jumhur ulama boleh. Jadi menurut jumhur mengkiaskan masalah ini kepada sholat dan puasa keliru. Nah, sebab kias ini bertentangan dengan nas. Nah, juga karena katanya pengajaran Al-Quran itu merembet pengaruhnya kepada selain si pengajar, maka ia berbeda dengan ibadah-ibadah yang khusus bagi si pelaku. Nah, perlu
Perbedaan pendapat ini juga terjadi dalam soal pengambilan upah untuk melaksanakan sholat dan syiar-syiar keagamaan lainnya. Jadi tidak hanya Quran. Jadi berdasarkan dari ayat ini, misalkan ceramah, menang amplop, menang gitu kan, ya, ngajar, menang gaji dan lain sebagainya. Nah, ini pun berhubungan dengan itu. Tapi insya Allah menurut jumhur boleh. Ya. Menurut jumhur boleh. Kemudian wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun wala talbisul haqqo bil batil. Jangan kalian mencampur adukan yang hak dengan yang batil. Jangan mencampur adukan kebenaran yang ada di dalam Taurat dengan kebatilan yang kalian karang dan tulis sendiri. Wala taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Dan jangan pula menutupi penyebutan ciri-ciri Nabi Muhammad dan prediksi kemunculannya yang merupakan kebenaran, padahal kalian mengetahui bahaya menutupi informasi itu. Ya. Nah, kan tadi juga sudah jelas di dalam kitab mereka itu jelas ada Na'ta Muhammadin, sifat-sifat Nabi terakhir, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi mereka tadi merubah, mencampur adukan yang hak, kemudian dengan yang batil. Yang batil mereka mengarang-arang sendiri, ya. Jadi mereka rubah isi kitab mereka supaya tidak sesuai dengan Al-Quran, ya. Tadi karena takut kehilangan pengikut, karena kecewa mungkin, ya, yang jadi nabi terakhir adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal waktu ta'lamun, kalian tahu bahwa kriteria Nabi Muhammad SAW itu cocok dengan apa yang tertera pada kitab mereka, ya. Jadi mereka berupaya menutupi informasi itu kepada para pengikutnya, ya, nanti di ayat selanjutnya pun kalau nggak salah ada dibahas, ya. Nah, kemudian di samping Bani Israel ini diminta untuk menepati janji mereka, yang salah satu isi janjinya adalah beriman pada Al-Quran, karena sesuai selaras dengan apa yang tertera dalam kitab yang diturunkan pada mereka. Juga mereka dilarang tadi untuk menjual ayat-ayat Allah dengan harga yang murah karena takut kehilangan pengikut, ya. Kemudian juga mereka dilarang untuk mencampur adukan yang hak dengan yang batil, dan jangan menyembunyikan yang hak, ya. Terakhir, wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Mereka pun diminta untuk melaksanakan perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu diantaranya sholat, zakat, ya. Sallu ma'al musallina Muhammadin wa ashabihi. Jadi mereka pun diminta untuk itu semua, ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan tentang sholat dengan kata ruku, warka'u ma'ar raki'in, ya.
Tujuannya menjauhkan mereka dari sholat mereka yang lama yang tidak ada ruku di dalamnya. Jadi sengaja pakai diksi ruku karena mereka dulu tidak ada ruku, ya, tidak ada. Nah, jadi maka dikasih judul ya ayat ini adalah perkara yang diminta dari Bani Israil. Apa aja perkara yang diminta dari Bani Israil tadi? Pertama tadi uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Mereka diminta untuk menyebutkan nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada mereka. Tujuannya adalah bi antashkuruha bi taati, supaya mereka syukur dan taat pada Allah Subhanahu. Mereka pun diminta wa'ufu bi ahdi, untuk menepati janji mereka. Salah satu isi janjinya adalah iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Mereka pun diminta untuk beriman kepada Al-Quran. Jangan sampai mereka menjual ayat-ayat Allah dengan harga yang murah ya. Kemudian juga mereka dilarang, diminta untuk tidak mencampur adukan yang hak dengan yang batil, dan jangan menyembunyikan sesuatu yang hak, karena mereka mengetahui dari kitab-kitab mereka bahwa Nabi terakhir Nabi Muhammad SAW sifat-sifatnya jelas tertera pada kitab mereka. Dan juga mereka diminta untuk melaksanakan perintah-perintah Allah, yaitu waqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Mereka pun diminta untuk melakukan perintah Allah, di antaranya sholat, zakat, dan yang lainnya ya. Baca ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil adkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tastaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun wa la talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya Rabbal alamin ya Rabbi bil Qur'ani asil maqasidana waqdina wa'ijana kabalina muradana ya Rabbi bil Qur'ani ighfir lana dhunubana wa kaffir sayyi'atina wastur bihi
bina fi dunyana wa ukhrana ya Rabbi bil Qur'ani barik lana fi rizqina yasir lana umurana wasfi mardana ya Rabbi bil Qur'ani ajib lana du'ana wahfid lana bi husnil khatimati inda mautina ya Rabbi bil Qur'ani anisna fi kuburina wasalimna minan nira wa adfirna ma'ujina amin amin ya Allah amin ya Rabbal alamin amin amin ya Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.